Kapangni dakokte bukukso noro jotono langma morok channel lamsoko ang tini tubui phaimani ke haise tabu to song kobangma borok no nugo kobangma bekar borok chakirini bagui sak thalai tonglaio rutugui tonglaio tei amhai competition no asugui tonglaio amhai ke borok rok khasigi tonglaio aboni bisingo no baksa ke mano kobang kok no manya aboni bagui nai je जों मानजागै फायखिया रुतुगै फायखिया गोबांमा सिनिबो अभिगता ओंखा सिखा नुखा सायमानखा गाबोनो तैना आं तिनि साना मुसुंगो नायनायदि बाक्सा borok hingka hingke borok kotor job mano ke baksa hingka sikon phanse maya gab tamono fair hingka hingke obono fero je nini je poito khlaimani sakno poito khlaimani imang kotor nukmani o imang nukmani on phelai je borok imang sunukliya bo kuno se hup tilia bo hano tongkha hano rutukha ke ingya a jagao je borok imang kotor big dreams no apno te kaisa ingke believe nang sak no poito kotor ke sakhan ke se nang jesa samgo nang sak thari sam khainai ning kiryawoi wanayawoi ne nang sam khalai buskang aboi manai ke जों tamoni bagi जों amhai kotor ke wan sona ba kotor ke जों poito sana nang sak no nang je puru sak no poito sawana believe khayana afro no nang lama rutuknai ang je o kotor gul khaimani chongmani orwang soginani poito sakhan ke nang lama rutuknai ke lama rutukhan ke nang salsa mannai ga manani bagi nang tam khanya nang ke nang nai hard work nang sam khanya nang nai porinai job ni bagi ke porina nang nai bo kheti bati khaine ke gobang ke sam tangna nang nai ha ke bo hard work ma khainai sam gobang ke ma tangnai bo aboni bagi tiar mangnai gatai kaisa sam tamani logiwo tini tangkha khana tangliya amhain ke bungala nang abo kisa khalainai abo jaga sobai asok jora nang samuno khalaima tongnai gatai kaisa ke aro nang kha bainai abono muthagiri ke chugala khalogi ma tongnai nang khalogliya yakar khamane no nang chabawo nang keplai maliya aboni baginai nang discipline mangnai nang je sacrifice ma khainani ni जों borok rok to belai selet thui mang katina musungo je jaga nang preparation nai tongkha abono जों samu khlainani salary thango haipano bui tongthogui tongkha bui berai tongkha bui aram kha tongkha haipano nang abono yakarei nai sacrifice ma khainai hakese nang jaga soginai aboni logi nang self confidence nini confidence ma tubunai nang sakno poito ma sanai ang mano ang o jaga susu soginai ang salsa soginai hake जों poito khlai ke sak no tai hake sam tangi thangka ke sini focus goal no focus khalai जों himi thangka ke jaga wo salsa soginai je tabu kusugo khlai tongnai man business khainai panang thong job kotor manai phanang thong porikhawo number kotor gobang manai phanang thong bini haino bo bini kaisa gul tongo tai bo imang kotor nugo bo poito khlaio ke hard work khayo bo sacrifice khayo langmani je tongthok sathok haino jorano bo khibiya gatai bo sak no positive sak no believe khayo ango jaga chugu hake borok buskang aboi thango abon bagi no sawo जों kisa misa imang bai sikon sa imang bai sikon sa bai जों buskang thangi maya जों kotor khanyang ke kotor imang no nugna nango nai di gobangma jetabo billionaire phonakha millionaire rok borni जों langmani samungna boni langmani bijab rok no जों pori naikhe abono nugo borok imang kotor nugui no borok buije manya abono borok khalai phonogo gabon bagi
angno no kong sawo imang kotor nukdi imang kotor nukhanke nang ajaga sabina bagi nang saitok nai te sak no poito sadi buima no hangke nang bo salsa kalai phano sugyang thangpon ba su haipon salsa nang a kotor jaga sabinai ge tini ni bagi asa nang situ jotono no hambai.